L'autre chose, puis ça, c'est... Je viens de faire un reel la semaine dernière, puis ça va être un petit combat cet été. Ben, en tout cas, un petit projet cet été, puis c'est le droit d'accès au plan d'eau. Parce que là, il y a plein de cas où est-ce que, là, dans le fond, ils laissent aller les non-résidents, tout ça. Mais là, les résidents, c'est comme, mettons, 50$ pour mettre ton bateau à l'eau. Mais si t'es non-résident, c'est 500$. Ah ouais. Ouais. C'est fou, là. Puis écoute, c'est good. Mais là, tu sais, on perd cet accès-là au plan d'eau. Mais là, c'est la municipalité qui doit mettre ses culottes un peu puis dire, écoute, cette parcelle de terrain-là, nous autres, on va la jeter. Ouais. C'est ça, faut qu'on garde un accès à ce plan d'eau pour les résidents, puis les non-résidents, puis toute la population du Québec.